Ertu betri business maður heldur en Bjarni? Miklu, miklu betri. Algjörlega, hann á ekki roð í mig. Börnin sem eiga svona barnamálaráðherra, sem segist þeirra verndarengill þeirra, þau þurfum ekki óvinni. Ísland löngu uppselt. Við erum löngu búin að sprengja alla skalla og við getum ekki annað þessu, við getum ekki tekið á móti öllu þessu fólki alveg sama þó við viljum vera best í heimi í þessu eins og öllu öðru. Ég er ekki fók. Ég tilheyri ekki þessu. Ég tilheyri ekki fólkinu sem segja öll séu velkomin. Þannig að ef að fátækt fólk á landinu á málsvara eins og mig, þá er það væntanlega vegna þess að þau þurfa á honum að halda. Ég er ekki málsværi fyrir ríkisbubba og businesskalla eins og þig. Eins og Bjarni Benediktsson gjarnan vildi nú segja það þetta fækka öryrkjum og ég var nú gjarnan að segja við hann í ræðustólum hvernig væri nú að taka undir mín sjónarmið, hann þyrfti þá ekki að draga þau undir húsvegg og skjóta þau að hrinda þeim fram að bjargbrún. Heldur að sé versta hugmynd í heimi að reyna að koma með leigu það? Ekki spurning. Ertu algjörlega galinn í græðginni? Ég er ekki sú sem að kem til með að læsast inn á salerni óvart af því að og vera handtekinn enn eða svoleiðis. Það er ekki í boðinu. Nei. Hefur einhvern tímann verið handtekinn? Ég held einfaldlega að fólk, ungt fólk í dag sé of latt. Ég held í alvöru talað að fólk sem er ungt í dag, er 30 og undir, sé latara heldur en svo kynnslóð sem að var á undan okkur og ég held að þetta sé að valda því að við gerum ráð fyrir því, við erum ótrúlega tilætlunarsöm. Við erum ótrúlega tilætlunarsöm kynnslóð sem að krefst þess að fá allt upp í hendunar og ef það er ekki húsnæði þá er það ósanngjarnt út af því að það er eitthvað ríkið á að sjá þig fyrir húsnæði. Og það er svolítið eins og eitt vinur okkar sem heitir Viðar Guðjónsson. Nei, þú ert ekki bara að segja þessi hann. Nei, ég er að segja að tala svolítið eins og hann sem er að segja við séum með þessi yngsta kynnslóð núna svo sem er að koma upp. Hún sé löt og hún sé í raun í bómul. Sko, ég ætla að ekki tala um þessa bók. Bómul. Ég ætla ekki tala um þessa bók. Þessi bók heitir Anxious Generation sem að fjallar það, þetta er Jonathan Haidt. Ég var bara að fá hann á hann þessum eyrunin á borðinni. Ég ætla ekki að tala um hana. Ég er búin að hlusta á hann. Hún er alveg frábær. Ætlar að lesa hana fyrir mig? Nei, ég ætla að reyna ekki að lesa hana fyrir þig. En þetta er frábær bók. Það sem að fjallar sko áhrif samfélagsmiðla á ungt fólk og það sé orðið rosalega bara að kvíða kynnslóð sem að getur ekki tekist á við einn vandamál og getur ekki unnið og getur ekki komið sér gegnum daginn á þess að taka lifin sín og getur ekki komið sér gegnum lífið á þess að vera hjá sálfræðingi. Þetta er bara vandamál sem mér finnst við ekkert vera að ræða. Ég sett þetta í samhengi við öll þessi vandamál sem við erum að tala um. Ég held í alvöru tala að það að þessi kynnslóðin sem er að koma á og kynnslóðin mín og kynnslóðin fyrir neðan getur ekki tekist á við sín einn vandamál án þess að þurfa hérna aðstoð ríkisins sé stórkostlegt vandamál. Ég er ekki að segja allir eða ég geta séð fyrir sjálfum sér, en ég er að segja það aftur á móti. Við þurfum líka að horfast í augu það að við erum á ákveðnum tímapunkti núna þar sem að lífið er að fara að verða umtalsvert erfiðara. Kína, það er fólksfjölgun í Kína er ekki eins og hún ætti að vera og þar að leiðandi mun sko allt þetta dót sem við erum að kaupa frá Kína koma til með að færast annað, vonandi til Indlands, ákveðnu leiti til Vietnam, en það aftur á móti verður miklu meir eftirspurn eftir dóti og sem mun hækka í verði út af því að það mun vera umfram eftirspurn. Ef að við getum ekki tekist á við okkar vandamál, ef við getum ekki aukið framleiðslu, þá munum við lenda í mjög miklum erfiðleikum. Þessir erfiðleikar munum líklega í rauninni herða kynslóðunar sem að koma eftir, en við þurfum að horfast í augu við það að við erum oflöt, við erum of tilætlunarsöm og ég meina, kannt þú að búa til húsnæði? Ég kann það ekki, akkur ætti ekki að ráð fyrir því að ég ætti bara að fá húsnæði upp í hendunar fyrir ekki neitt. Hvernig dattir í hug að komið þetta inn, hérna, þessa rúsin í pilsuefnin, rúsin í pilsuefnin að gera eitthvað, ég kann alveg að smíða kofa og ég er alveg vissu það að emma gerir það bara nógu stóran og lítið maður geta einangraðan og reynda að gera þetta þannig að Og já, það er, þú getur googlað allt fyrst þú ert að tala um samfélagsmiðla, þú getur lært að setja rafmagnið þitt og allt saman bara og fara í sjálfsturtabúskap upp í sveit, en ég meina, við erum miklu klárari og klókari og unga fólki okkar líka, en ég er alveg sammála þessum þætti þínum í sambandi við samfélagsmiðla, samfélagsmiðlar eru, og er búið að sýna fram á, það eru vaksandi, eru ástæða þess að það er vaksandi kvíði og vanlíða meðal barna og þarna er fer fram alveg gífulega ljótt eineldi og alls konar roði og þar sem að allt er stjórnvöldum að kenna. Það er stjórnvöldum að kenna, það er engar forvarnir í skólanum í dag. Það er ekkert skipulag á því hvernig við eigum að leiða börnunum okkar hitt og þetta fyrir sjónir. Við vorum í rauninni með betri forvarnir oft á tíðum á árum áður og fórum í ákveði átak til þess að
ræða við unga fólki okkar og, og gefa þeim kost á nýrri sín og taka meira þátt og samanber Þorgrímur Þráinsson á sínum tíma sem að fyrir þetta gríðarlega átak sem að dró á tíma, sko sannanlega dró gríðarlega úr öllu fykti við reykingar barna og annars líkt og, og ég man bara þegar ég var krakki við vorum að fá alls konar fólki í heimsók sem síndi okkur hróðalega myndir að því ef maður var að reyki á þetta og maður var alveg skelfingu lostin en og, ok, ég reykti nú samt en hætti því að vísu fljótlega, en þú veist ég að segja Þú farið sem eina salem á 20 ára fresti eins og þú sagðir einhverju ræði Já, það er nefnilega máli sko ég, það er máli sko, þeir eru að taka af mér það mentóli sko, þetta er nú er ég alveg að hætta og mér finnst það ekki þitt fyndið sko, en þú veist það er bara einfaldlega rosalega mikil ábyrgð sem felst í því að vera kjörin fulltrúi yfir heilu samfélagi okkar litla fallegu samfélagi og vera búin að sverja það við stjórnarskrá að við ætlum að gera það heilindum og allt sem í okkar valdi stendur til þess að fólki okkar geti í rauninni blómstrað í þessu fallega samfélagi. Þetta er algjörlega þverbrotið hægri vinstri og það til dæmis að vera vitni að því að ráðherrar komi upp í ræðustól alþingis og séu jafnvel að reyna að telja fátæku fólki trúum það sem að á ekki fyrir mat á diskinn að það hafi það raunverulega rosalega gott sér sé ég öfnuðu hvað mestur og þeir segi það hjá OECD og ég veit ekki hvað og hvað og þetta fólkið sem á ekki fyrir mat þegar vika liðin á mánuðinu Sjáuðu ekki veisluna? Sjáuðu ekki veisluna? Það er allur þessi tvískinungur og allur þessi mótsögn í þessu það rosa erfitt að vera í rauninni með hugsjón í pólitík ég með hugsjón og ég fór bara til að gera gagn og þess vegna er nöturlegt að ná þó ekki meiri árangri en ok, við höfum náð árangri við höfum komið fátæktar umræðinu þannig á framfæri að fátækt fólk ekki lengur að skamma sín fyrir að segja raunverulega hvar það stendur, hvernig þið líður og hvernig það hefur það áður fyrir, bara fyrir nokkrum mánu síðan var bara ekkit annað en skömm að þurfa viðurkenna það vannmátt sinn gagnvart því að vera settur í þá stöðu að eiga ekki nóg fyrir sig og sína og einhverjir eru kannski þar eins og þú myndir kannski segja sumir væru kannski bara latir og ætti bara að reyna að gera eitthvað meira til að bjarga sér allt í lagi, ég skal taka undir það sumir eru kannski einhverstaðar þar en það í algjöru minni hluta vegna þess að stærri hlutin eru þeir sem eru í ómöguleika fatla fólk og fólk sem er á mjög erfið sem eru í algjörum ómöguleika að bjarga sér sjálft og þess vegna skil ég ekki þegar ég hef ítreka komið með frumvörpum það hvernig við getum til dæmis hjálpað öryrkjum út á vinnumarkaðin til að hjálpa sér sjálfum eins og Bjarni Benediktsson gjarnan vildi nú segja þegar þetta fækka öryrkjum og ég var nú gjarnan að segja við hann í ræðustólum hvernig væri nú að taka undir mín sjónamið hann þyrfti þá ekki að draga þau undir húsvegg og skjóta þau að hrinda þeim fram að bjargbrún ég meina við vorum með gögg frá Svíþjóð, gögg frá Hollandi sem sýndu að svart á hvítu að þegar að þessi stjórnvöld bæði hollensk og sænsk stjórnvöld stigu út fyrir ramman og reynda að brjóta upp þetta ferli með aukinni nýgengi örorku, aukinni andleri vanlíðan sem að í rauninni afleiðing líka því sem þú nefnir hér samfélagsmiðlar og kvíði og líka fátæktin. Allir þeir örorkjar sem reyndu fyrir sér á vinnumarkaði þegar fengu að fara út á vinnumarkað án þess að skerða almannatryggingarna þeirra í x aðlöguna tíma þetta var fyrst og síðast hugsa fyrir fólk sem var líkamlega sterkt en andlega mjög veikt og átti mjög bátt andlega var búið að lokast inni því lengur sem út lokaður inni í svartnættinu einn heima án félagslegrar tengingar og annars líkt því ver líður fólki og því erfiðara er að brjótast út Þannig að hvernig getum við komið með umbun, gulrót sem að dregur fólkið út og það finnur fyrir spenningi og í raunni vilja til þess að reyna. Jú, við gerum það svona, við skerðum ekki bæturnar ykkar, við refsum ykkur heldur ekki fyrir að reyna vinna þrátt fyrir að þurfa að gefast upp á þau og fara inn aftur heim eins og er gert núna. Fólk er refsa fyrir það að reyna. Þá ertu bara dottin út af kerfinu og þetta byrja upp á nýtt og allir vita sem hafa þurft að ganga í gegnum þetta Frankenstein kerfi hversu ömulegt það og það vill helst engin reyna það. En 32% öryrkja í Svíþjóð sem reyndu fyrir sér á vinnumarkaði skiluðu sér ekki aftur inn á kerfið. Þetta ég búin að segja íslenskum stjórnvöldum og ráðamönnum hér í 6 vetur á þingi.
Ég 6 vetur á þingi eftir við fengum þessi gögn sem við óskuðum eftir strax. Búin að koma með frumvarp, eftir frumvarp, eftir frumvarp. Alltaf þarna leyfum þeim að fara út að vinna. Hjálpum þeim til sjálfshjálpar. Hættum að refsa þeim fyrir að reyna að bjarga sér. En samt sem áður auðvitað eru öllu takmörksett. Auðvitað getur þú ekki farið út og unnið fyrir milljón á mánuði og fengið fullar greiðslu frá almannatryggingakerfinu frekar en ég og Guðmundur Ingi Kristinsson eða aðrir sem að eru kannski komin með hátekju, það hefur allt sín mörk. En raunverulega er þetta tækifæri og nú komaði með almannatryggingafrumvarp sem á að vera svo óbúslega frábært og hjálpa þessu fólki sem hrein og klár aðför að öryrkjum. Hrein og klár aðför að öryrkjum og þeir eru með aðför að þötluðu fólki með sérþarfir á vermduðum vinnustöðum. Það búið að segja upp öllu fólkin á Múlalundi, 35 einstaklingum, það að skrifa mig grátt að ég geti sýnt þér á eftir, síman minn, póstinn minn og sýnt þér í raunni hvað ég að fá okkur einasta degi. Frá fólki sem grætur yfir því að það veit ekki hvort það að koma að fara. Hvað á ég að gera? Samningurinn minn við Múlalund, hann rann núna út 1. maí, ég ennþá samt í vinnunni, ætli ég fái borga fyrir hana. Hvað á að verða mig? Og síðan það ef þú hafnar til dæmis, nú er það vinnumála stofnun sem á að taka utanum fólk sem þarf verndun og sérstaka aðlýningu í sínu störfum af því þá sérstaklega erfitt. Nú er það bara vinnumála stofnun sem á að koma þeim á almennan vinnumarkað. Hugsa þér, hverslega eiginlega geðsíki þetta að verða hérna? Sko, hérna, við slum gera þetta aðeins meira spæsi hérna, ég ætla að bregða mér í líki við og Guðjónsson og hérna, Guðjón Sen. Jú, hann er algjör snillíkur. Algjör snillíkur. Já, sko, ég kann ofn. Hérna, nú myndi hann segja, ég ætla ekki sko, þetta svona æhann rand. Sko, við vitum alveg að ef við gerum það físilegra að vera öryrki, að þá munum við koma til með að sjá meira fleiri öryrkja. Ég ræddi einhver tíman við mann sem hefur mikla sérþekkingu á sjúkratryggingum fatlaðs fólks. Og hann sagði að Ertu enn að tala sem viðar eða veist þennan mann? Já, þetta bókstaflega sem gerðist, sko Ég veit þennan mann Gaman að heyra þennan mann, hvað heitir hann? Ég náttúrulega vinn með öryrkjum hann Þetta ekki alveg mín skoðun Því ég tel að En hann, ég var einmitt að rökraða við hann Og hérna, þetta svona smá input saga inn í það sem ég kem svo til með að segja Aha. En ég var að ræða með hann og ég sagði með hann Akkværu, sko, ég vil í rauninni hafa þetta þannig Út af því ég vinnu með fötluðum í 15 ár bráðum Að fallaðir fái, mér finnst að bætur til fallaðir að vera kringum kannski 7-800 kall Mér finnst að vera svona eins og grunnlaun millistjórnanda hjá Reykjavíkurborg Mér myndi ekki þykja það neitt fáránlegt Og hann sagði við mig, já ég meina það er falleg hugsun En ef að þú myndir koma til með að innlega það kerfi að þá myndi eftirspurn eftir því að sækja eftir örorkubótum koma til með að vera gríðarlega mikil. Og núna ætla ég bregðum eftir í hennar líki við að Guðjónsson. Sko, við getum náttúrulega ekki, sko, fólk það bara bera ábyrð á sjálfu sér. Það þýðir ekkert að vera þannig að ef að þú segir bara, heyrðu, ég hef það svo bátt að ég á að fá bætur að þú fáið strax bætur. Við þurfum að hafa þetta þannig að fólk þurfi líka að bera einhvern veginn ábyrð á sinni eigin lífi. Viða minn. Þú hérna greinilega þekkir ekki kerfið. Þú þekkir ekki þá þrautagöngu sem að jafnvel handalaust fólk þarf að ganga í gegnum til þess að fá samfæringu það að það sé öryrki. Jafnvel einstaklingur leið og að verður 18 ára þó að sé fjölfatlaður. Þá þurfti að mæta með hann upp í tryggingastofnun til þess að vera alveg viss það að hann var ekki stíin upp úr stólnum og farin að hjálpa sér sjálfur. Þannig að nei, kerfið nú ekki það auðvelt að það sé bara þú sem ákveðu það út af því að þið langar til þess að fara á eitthvað handónýtt kerfi sem náttúrulega með hreinum ólíkindum því að þú getur ekki lifað á því. Þannig að nei, Guðjón, þú Reyviðar, þú verður nú eiginlega taka minnst kost í spínat og lýsi í 2 daga og hugsa skýrt sko. Þannig að þetta náttúrulega algjörlega út úr öllu korti sko. Þannig að En það athygli verða þegar þú talar þessa meðaltekjur hans lít. Við skulum átt okkur því að ég kom með til dæmis ítrekað, kom með lausnir á því hvernig við getum náði 70 miljardar aukalega og hverju einasta ári, ekki eingreiðsla, ekki bara einskiptis aðgerð við að selja frá okkur gulleggin eins og bankarnir hafa verið, heldur á hverju einasta ári án þess að tala það eins og núna verið að gera, ætla að fara að hækka skatta, hvernig eigum við nú aftur að mæta öllum þessum auka útgjöldum? Eigum við að taka frekari lán, hann og nýbúa að taka 130 miljardar lán, 100 og eitthvað miljardar í desember og samþykja núna daginn 30 miljardar í viðbót,
allt út í neysluna, allt til þess að geta komið til móts við í raunin það skuldbindingar sem við erum að taka, en að afnema undan þá, það er eitt batteri í samfélaginu með undan þá reglu frá staðgreiðslu skatta. Við erum öll að borga staðgreiðslu skatta, fyrirtæki sem aðrir, nema lífeyrissjóðirnir. Sem eiga 7000 miljardar króna, við tekið hvað þeir eiga að gera við peningana, eru alltaf að byggja aukna heimildil til að geta fjárfest meira og gambla meira með okkar peninga á ellendri grund. Ef við afnemum þessa undanþáu reglu við staðgreiðsluna á innborgun við lífeyrissjóðina, þá fáum við í ríkissjóð beint 70 miljardum meira en við gerum í dag með að við það við tökum staðgreiðsluna þegar við út að fá greitt út úr sjóðunum. Og hvað segja nú góðir hérna kapitalistar gagnvart svona hvað ætli að gera maður? Ætli að ráðast á fólki sem að leggja inn til sparnaðar og ætli að koma í veg fyrir það að unga fólkið geti sparað og ávaxta peningana sína hjá okkur án þess að greiða staðgreiðslu hvernig myndum við svara því? Nei, ég veit það ekki Nei. Ég myndi fyrsta lagi spyrja hver almannahagur hvað þetta varðar? Viltu frekar að við hækkum bara á því skattana? Er það betra? Við hækkum bara á því skattana sem eftir og þú bara borgar alltaf hærri skatta eða viltu eiga möguleika á því þegar þú þarft kannski á því að halda að fá útborgun úr sjónu þínum að þú hefur annarkvæmt mist heilsun eða ert orðin bara ellilífeyrisþegi að þá fáur bara greittar óskattlagðar greiðslur og þú hafir í rauninni alltaf greitt hinar jafn óðum og getur alveg slítið á það sem sparnað og peningarnir þínir nýtast þér betur þá eða hvað eru margir dánir áður en þeir fá nokkuð tíma tækifæri á því að taka út úr lífeyrissjóðunum og þá dettur öll þessi greiðsla bara inn í hítina og meira segja afkomendur þínir fá ekki leyfi eða heimild til þess að erfa þig þó Nei, þetta séu launin þín þetta eru peningarnir sem að þeir eiga erfast að sjálfsögðu en með þessum 70 miljónum þá getum við komið í þannig fyrir að einmitt þeir sem eru hér í sárri neyð og bara í svo rammgerðri fátækt að það í raun ekki möguleik fyrir þá að brjóta stúturinni. Við getum komið öllu þessu fólki 400.000 krónur skatta og skerðingalaust. Það á pari við ríflega 600.000 króna tekjur sem náttúrulega aðeins undir náttúrulega meðallaunum og annars líkt en það myndi gjör breyta afkomu þessa fólks. Nú þetta nýja almannatrygginga frumvarp að boða vá, 385.000 krónur villum að hækka svona hjá ykkur launin. Þau gleyma að segja það að við ætlum að skattleggja þessa fátæk sjá eða til. Þið fáið aldrei nema rúmlega 300.000. Halló, þið haldi áfram að vera fátækt þó við séum svona alveg frábær með þessi nýju almannatryggingalög. Þetta aðför að fötluðu fólki. Flokku fólksins var eini flokkunin sem var á eldrauðu þegar að ráðherrann kom með frumvarpi. Það átti engin eitt einasta orð. Hvað, eru þá móti því að hjálpa öryrkjum? Ég held að þið væru flokkurinn. Að sjálfsögðu verjum við víð. Og voru þau einu sem virkilega komum auga á það hverslas hrikaleg aðför, tvískinungur og mótsögn falin í þessu frumvarpi. Alveg eins og þeirra á að ráðast á fátaka ellilífeyrisþega og öryrkja. Það var sérstaklega tekið fram í einhverjum 11. grein alið inn í bandormi fyrir jólin þar sem við erum að skattleggja rafbíla og annars slíkt. Heyrðu nei, þá læða því inn að þeir ætla að taka persónu afsláttinn af eldri borgurum og öryrkjum sem hafa þurft að pakka saman og flýja þetta okkur dýra land af því þau náðu ekki endum saman og að reyna að lifa þokkalegu lífi á þessum greiðslum frá almannatryggingum. Nei. Við skulum ná að þeim 64.000 á mánuði og taka af þeim persónafsláttin þráttur auðvitað séu að borga skatta til Íslands. Hugsi ykkur, er þetta hægt? Eftir 3.000 einstaklingar og þeir geti ekki einu sinni svarað hvert var markmiði með þess einu sinni. Nema þá að verða að telja hérna okkar ágættu tveimur þingmönnu trúum það inn í þingi einmitt að þetta væri sérstaklega gert gagnvart þessum óprúttnu kampavínskóngum sem stæðu á golföllum á Spáni og nýttu sér kerfið í báðum löndum. Ha. Sko, hérna, eitt inn í þetta, sko, út af því að maður heyrir oft frá fólki sem fer með svona þrumuræður sem að þessi var hörku góð hjá þér. Þetta var ekki góð ræða, ég var rétt að hitna. Það var rétt að hitna. Sko, hérna, ég hef unnið bæði á Indlandi með fötluðum og á heimili sem enn starfandi, blessunarlega, og unnið með fötluðum á Íslandi. Það er heimin og haf eðlilega eins og með öll önnur lífskjör.
Oft þegar maður að heyra þessar umræður á Íslandi þá talaði ógeðslegt samfélag. Að við búum í ógeðslegu samfélagi. Já, ég var einmitt að segja það eftir Styrmi heitnum Gunnar sinni. Já. Eftir efnaðsrunni. Það er galin afstaða að mínum mati. Það er galin afstaða að horfa á Íslands samfélag. Jú, jú, það er margt sem hægt er að bæta. En að horfa á Íslands samfélag og hugsa með sér, sko bæði landfræðilega og sögulega, að ímynda sér að þetta sé ógeðslegt samfélag er að mínum mati klikkun. Það algjör fásinna að fara rauk fyrir því að við búum í ógeðslegt samfélagi. Já, það að fara rauk fyrir að hlutinu séu betri. En hlutinu eru samt sem áður, ég ætla ekki að fara að segja eitthvað að sjáur ekki veisluna, en hlutinu eru aftur á móti, hafandi reynsla því að vinna með öryrkjum, það að vinna með öryrkjum hérna, og ég var í, á ráðstefnu í Portugala sem ég var einmitt að sjá hvernig aðrir eru að haga hlutunum, sem er svo í Bandaríkjunum, Hollandi er enda að gera þetta mjög vel, Svíþjóð gera þetta mjög vel, Danmörku, svona ekki það alveg... Það er mikil hnignun í Svíþjóð og mörgustu. Já, en hnignun. Sko, að segja Íslands samfélag sé ógeðslegt er að mínum mati vanvirðing við alla þá sem að ég var að tala um áðan sem að lögðu hönd á pló þín kynslu og aðrir sem að lögðu hönd á pló í það að skapa þá umgjör sem við erum með hér í dag það að segja þessi ógeðslegt samfélag er að mínum mati vanvirðing við alla þá sem að byggu til þessu umgjör það vanvirðing við það stjórnarfar sem við búum við það að sé yfir höfuð borið virðing fyrir lýðræðislegri umgjörð það að við höfum yfir höfuð stofnanir sem eru ekki jafn spiltar og erlendis er ekki, hver segir það aftur? Þú? Ég segi það og já, ég er alltaf bara algjörlega að draga það stóli efa að við séum ekki að stofnanir hér myna, með, við, tökum, við sjáum spillingu allstaðar að sjálfsögum myndir ég get ekki, ég hef enga mælist ykkur á því hvort að við séum að á pari við einhver aðra en þegar þú talar ógeðslegt samfélag þá skulum við bæta að það sé alveg síðasta sort og ert að bera okkur saman við einhver vanþróðu lönd við erum alltaf að groppast yfir því að vera eitt ríkasta samfélagi heimi og það sem ógeðslegt við þetta eitt ríkasta samfélagi heimi hvernig það mismunar þegnunum hvernig það dregur þegnana í dilka hvernig gjáin á milli ríkra og fátækra breikkar alltaf án þess að séu byggðar brýr hvernig við erum að búa til vanlíðan og reiði út í samfélaginu án þess að þurfa það fyrst við erum svona rosalega rík það algjörlega út úr öllu korti ætla að bera saman í þessu tilviki hest og kú þú getur ekki í rauninni sagt í annað ég var að sinna hérna öryrkjum það náttúrulega alveg frábært að heyra hvað þú ert búin að vera hvað þú ert ásal manneskja því þú ert það greinilega, það bara geislar af þér sko. En þá ætla ég að segja hérna, ætla að bera saman okkur við, við einhverja fátækustu lönd í heiminum og sama tíma geta þess að við, þú gætir gert það ef við værum á sama stað Mér finnst bara við erum ekki á Það breytir ekki þeirri staðreynd að þær eru óhefnar að eiga heima á hræðilegum stað og við sem að eiga við heppin þessi hluti sem færa njóta þess þessi hluti sem færa njóta þess það eru þúsundir sem fá aldrei að njóta þess hvað við erum rík og hvað við erum frábært land og við eigum aldrei að horfa upp á það að mismuna fólki hér vegna efnahags eða búsetu og þá aldrei nokkuð tíma að haga því þannig að börnin okkar fjársjóðurinn okkar framtíðin okkar skuli vera fórnarlömbina því hversu illa þetta samfélag er ekkið sem að gjössalega mismuna þegnunum frá A til Ö allan daginn í öll þau á sem ég verið að þingi og löngu áður en ég settist á alþingi Íslendinga og heyrðu eitt dæmi viðbót að því nú ég rétt að hitna heyrðu það í sambandi við þegar við tala brjálæðislega okkur húsnæðismarkaðin sem heldur hérna öllu í ég veit ekki hverju ég búin í árum saman að mæla fyrir frumvarp með það að taka húsnæðisliðin út úr vísitölu árum saman Ef við hefum tekið húsnæðisliðin út úr vísitölu þegar ég var að mæla fyrir því í kringum 2020, þá hefði verðbólgan mælst þegar hún var að byrja stíga. Hún hefði aldrei stíð eins rætt, af því við vorum á sama tíma að glíma við þennan húsnæðisvanda og þensluna á markanum. Hún hefði aldrei mælst eins rætt og núna 2022, ef við hefum þá tekið hann út, þá hefði við lækka verðbólguna bara á einni nóttu 2,8%. Það með einu pennastriki hægt að setja á svona húsnæðislið fyrir businesskallana sem eiga húsnæði til þess að verja þá eða skildu nú lækka. Já, en inga, þetta passa eignahlutan. En það ekki hægt með pennastriki að taka, það engin í heiminum, það engin í heiminum sem haga sér eins og við alltaf búa til eitthvað nýtt kerfi bara til þess að klekkja á fólkin í landinu. Inga, þú segir ekki við táningstrákin að hann verði stærri ef hann skiptir reglustriku.
Þetta sko mælening sem við þurfum það á ekki að mæla þetta. Akkurat. Það á ekki að mæla húsnæðisliðin inn í vísitölu. En það ekki bara að breyta nema forsendum. Það er að breyta öllum forsendum vegna sem við sjáum það bara hjá Hagstofunni þegar mælingarnar koma fram. Þá eru það bæði birtan með og án húsnæðisliðar. Já, ég veit. Þannig að þú skalt að gjöra svolítið hægt að segja þetta. Þú veist út í bullinu. En allavega hana, þá hérna, þú skalt nú ekki draga þig fram í bulli, sko. Ég tek ekki þátt í því. En svo líka annað, það líka vera að tala leigubremsu, leiguþak. Já, hvernig heldur að sé með okkur, hversu lengi heldur að ég sé, heldur að sé versta hugmynd í heimi að reyna að koma með leiguþak? Ekki spurning. Ertu algjörlega galinn í græðginni?